An robh fhaicinn an loch beag a th' ann an sin anns an bhloc? Agus a bheil fhios agad gu dè th' ann? 'S e an t-ainm a th' aca air sin Leabaidh na Claise Goile. An cuala tu riamh air a' Chlais Ghoile? Uill, dìreach iomradh aig m' athair orra, chuala mi. Seadh, tha thu a' tuigsinn gu dè bh' ann. 'S e sin, bha e a-rithist dhòmhsa, mar a thàinig e a-nuas bhon a' ghinealach, linn a chaidh seachad. Sin, b' e Clais Ghoile, na bò a bh' aig na Fiannaichean. Dìreach. Chì thu lagan beag eile thall an sin. Sin an t-àite an robh i a' cumail an laoigh. Seadh. Seadh. Agus e coltach a rèir beul-aithris gun robh i anabarrach fhèin math air bainne. Gun robh i math air bainne, ach dh'fheumadh i fiatharraichean, fiatharrach math fhaotainn. Agus a rèir mar a bha iad ag ràdh o chionn fada nuair a bha bruidhinn aig na h-eòin, a rèir coltais gun robh bruidhinn aig a' Chlais Ghoile. Bha sin cuideachd an uair sin. Oir tha e air a ràdh gun do dh'ainmich i na fiatharraichean a b' fheàrr a fhuair i às an Eilean Sgitheanach. Agus bha na h-àiteachan sin, Gleann Brèagha Sgàladair, Gleann Riogh Chròmastail, Gleann Ail an Iùranais, Gleann Ùig an Tròndairnis, is Gleann Meadhanach nan Tòrr. B' e sin na fiatharraichean a b' fheàrr a fhuair i. Agus 's ann ann an Gleann Meadhanach nan Tòrr, tha an t-àite sin, sin an t-ainm Leabaidh na Claise Goile.